Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika halo apresiasaun no aprovasaun ba petisaun númeru 19 barra sesta segunda alterasaun kona-ba rai nian. Kinta-feira ne'e, Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos informa, komisaun halo ona aprovasaun relatóriu ba petisaun husi komunidade suku Uabubu, postu administrativu Ossú, munisípiu Viqueque, kona-ba problema rai ne'ebé governu hakarak konstrui semitériu ba erói sira. Ami halo aprovasaun ami-nia relatóriu ba petisaun ne'ebé mak ita-nia komunidade sira hatama keixa mai iha Parlamentu Nasionál, hatama sira-nia petisaun ida ne'ebé mak submete ba Prezidente Parlamentu, maka atu mai Komisaun C, sira-nia petisaun ne'e asina husi sira hamutuk na'in hitu, husi postu administrativu Ossú, munisípiu Viqueque nian. Sira mai keixa tanba dehan sira-nia rai ne'ebé maka iha Ossú ne'ebá, governu atu foti tiha hodi halo fali, konstrui fali semitériu ba erói sira-nian iha munisípiu, iha postu administrativu Ossú. Agora, rai ida ne'ebé maka sai problema ne'e, orsamentu mós governu tau ona iha OJE 2025 nian, hodi halo konstrusaun iha tinan ida-ne'e. Agora, ita-nia maluk sira, ita-nia komunidade sira hatama sira-nia petisaun maluk na'in hitu ne'e. Problema ba ami Komisaun C, maka sira mós la anexa ho sira-nia dokumentus katak sira mak na'in duni ba rai refere ida ne'ebé mak tama hela em konflitu. Entaun, ami-nia relatóriu, ami hatete katak Parlamentu, liuliu Komisaun C, i tanba ita-nia komunidade reprezenta povu, sira mai hato'o sira-nia preokupasaun, ita tenke rona, maibé ami sujere husi sira se rai ne'e tama iha konflitu, di'ak liu mós sira lori ba parte legál sira, tribunál, para hodi keixa, lori dokumentus ne'ebá para atu prova. Maibé se karik sira hanesan sira difikuldade, se karik rai ne'e sira-nian, ita sujere mós ba governu, karik atu harii ne'e sira-nia rai duni, bele halo indemnizasaun mós ba sira, i indemnizasaun ida justu, para bele konstrui fila fali Jardim dos Heróis, ne'ebé mak orsamentu rasik ita hatama tiha ona iha OJE 2025. Ida-ne'e povu sira-nia preokupasaun, hanesan reprezentante povu ita tau ba konsiderasaun, dalan ne'e sei barak, sira bele lori ba tribunál, parte legál nian, governu mós bele halo indemnizasaun, karik sira mak na'in duni, ou karik buat sira seluk sempre iha dalan ba atu rezolve. Nune'e Komisaun C sujere, dalan di'ak liu mak lori ba parte tribunál, kompletu ho dokumentu sira, hodi aprova, maibé karik komunidade iha difikuldade, bele husu governu selu indemnizasaun, tanba ne'e rai privadu. No iha tempu badak, Komisaun C sei tun halo fiskalizasaun kona-ba rai refere, ne'ebé lokaliza iha suku Uabubu, postu Ossú, munisípiu Viqueque. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.